Igo togochaka emesa amang'ana amaya korwa ase ensemo eria y'egwodi ya bweka ase ekenyoro kia Nyosia D, obono ase omotakano oyomo agendererete korera ase okogania obokonyi, eye amaiga y'abanto batamanyiri konyara gosagana eng'ombe yaye konyesaria, na omorenyo eng'ombe eyio nigo bono yatebekana yabeire gose nigo yaba kegokwa. Koreng'ana nomotakano oyio nigo agoteba buna neng'ombe abete kagotigerwa nomogaka oye, oyio obete kagosiria obogima bwaye ase erieta Nyagosira Raymond, Oyio omotegerete eng'ombe eyio enyare komokineria abana na konyara kwegendereria. Omochakano oyio bono mbirere kobwatekana buna tabwati nchera ende yonsi aranyare gwekinia na kwegendereria kobwatekana eng'ombe eyio nere yarenge ogosemeria kwaye, buna tokomanyigwa nomoriki oito Dipon Asanya. Nare goteba eserekari gaki, tokonye gaki gento eke nkianye koba kenyoro giaito aiga gaki. Tokonye gaki omwana ominto gachandegete bobe gaki tokonye. Nigo yaba amayenda amanene ase amate y'omogaka nyagosira Raymond, chingaki eng'ombe y'enka eywe yasarigwa n'abanto batamanyiri goika gokwa obotuko bogokiera rero. Ng'ombe yane nabo narenge nero buya, igoro rigima, nabo yariseti buya, naende mpaka ekero nanyeretete, na nkonyekama ande, nabo nakamete buna konya ngokama. Ngakora buya, nkayesiba, togachia korara. Korende bono nachiete kobongorora chibando nare kobongorora nkabongorora mpaka saa tano. Bono omwana nare tore nere omonene, agantebia rero tori kobong tindi gokobongorora ase chibando, nabongorora riria naende bakankarosa botuko. Nabo twareire botuko, mama rende nkobongorora arenge chibando lakini intwe ntwatang'anete korara. Bono omwana natabobogete botuko, nkonywa are echae botuko, ginkomoa echae nkaigwa eng'ombe gekonya gochandeka isiko, buna eria akoegwa eriogo. Inche bono nakete mama naigwete, nkaoboa rende gochia komotebia, togategerera buna twategererete ngachia nkaigwa eng'ombe eywo yatigire gochandeka rende buna yarenge konya gotuma tuma, egatoerera ngakana na omonto kero kende ore konyechanda, bono ochiire. Egakira iga bono nkarora ng'a yaikirire, twaboka mambia twanyora ekwete. Bono yatigire emori ere enke, nonye nero ndoche bono nabo erabe te timaeti ng'a nebioka ekiagera, konya terakore ku teraba anene. Na ogosemeria kwane noo kore ekiagera ande omoburaka, noo rende bono nere okonyara gonkonyera nonya na abana. Abanyakenyoro nigo baerera ase amaabera amanene Koreng'ana nobogima obokong'u obwo omosubati Margaret Moraa amenyete. Abaminto amaene nigo ere obororo obonene, amariga amanene ekiagera eng'ombe eye nigo twanyorire ng'a enga buna nigo yare korwanigwa, iyeotoranire ebigoti baka ebibunegete pi. Omoburaka ebinto biaye biasarigwe, eng'ombe ekwete pi, kwansa omwana amokwamete, iga ataragenda esukuru. Omogaka oye narwe gosira, tabwati ase, naende eng'ombe eye nero yare komoragereria abana. Ase omoyo bw'ogwechandera oyomwabo nigo basabire eserekari gokora obotuki ase obwango, naboigo koboria abarai gwesokia na kobwatoka obokonyi gochia ase enka eywe. Gosaba anene mono abarai baito, omo MCA, omo MP, amo na gavana oito. Omong'ina oyo buna atigarete iga nomoboraka gaki, banyare koba bagosiria okoboko ase emifuko yabo, banyare koba bakomokonya ase enchera eye amo na eyende egere agenderere koba gakogendereria nere efamiri yaye. Iga egento eke kamoranche gaki abaminto mokerigererie ase oboime mono. Gosaba eserekari, gaki nyore oiba amachangiri anyore naro asaretie eng'ombe gose naro arete eng'ombe emechando, gaki abasabe okwabera na kabere, serikari imokia hatua, ekenyoro eke giaito kianyonsia, aya naende tairora eria kare. Tokonyere omong'ina oyo nere, mambia aenderere koba konyara koba gakwegendereria nabwate abana babere bono iga, abegete ase esukuru, nabwate abachokoro, abwo eng'ombe eye yarenge tegemea asare. Ensemo y'oborendi nigo abanyakenyoro basabire egetaseni ki'abanyanyimbo kebe chinsemo echio, kobwatekana nebikora bi'obosaria bigendererete koenekigwa chinsemo echio ankio na ankio. Abahalifu nkobabore iga ekenyoro giaito bwe chinchera tofauti tofauti, oboibi, chingoko, ebinto ebinge bikoibwa ase ekenyoro eke iga. Igo bono egento ekenene inche ndabasabe gose ndasabe eserekari yaito, etobekere egetaseni kia abanyanyimba ande ang'e igaa gose matongo gose nyonsi, egere na security ebe igoro mono ase eng'encho intwe nkoigwa tore ng'a security nere ororo lakini bono buna ekero amang'ana aya arenge gokorekana chinsa echi akorekanete, security eyio toraborie ng'a ng'ai yarenge. Ensemo nobotaka obonene bore ase enka eyio nigo bono ogosemeria kwabo kwaminchoirie. Ginkoripoteria egetaseni kiao namba eyemo kia Ndizi TV korwa ase ekenyoro kia Nyonsia D kegotoka ewodi ya Bogeka ime y'ebunge ya Kitutu Chache South eritera nenkorokwa Dipon Asanya. Mbuya mono omorike oito Dipon.